Күн яхшы болсын, балы бізім теле қараушылар. Міні күздің соңғы айда келді. Сосы айда біз бек көп әлемет ярасықлы күзгі шешекелерді көреміз. Ем сосы шешекелер менім яшауыма, менім есіме әлемет бір балалық ескерулерді тудырадылар. Бізім кішкенекей Арзамат деп аталған ауылда екі орыс қысқаяқлы яшайтан еді. Сол қысқаяқлардың бірісі ұлы атаулық қауғадың ветераны, бізім мектептің директоры Наталья Захаровна. Ем тағы да бір бекеміз Ноғай ерімен ұлы аталық қауғадан бізім ауылға келген. Оға бәрді Зинка абай деп айтатан еділер. Не десе оның атасының атын біреуді білмейтан еді. Сосы екі қысқаяқлы бізім ауылда өмір бойы яшайтан еділер. Наталья Захаровна бізім үйдің янында яшайтан еді. Емем анам оға кітаплер оқыма, алма баратан еді. Ем күн сайында төгірікті қысқаяқлылар Наталья Захаровна сүт әкетті тан еділер. Не десе ол ертеңмен ноғай шайды ішпей сүйетан еді. Ел сайын күзді бізім азбарға Наталья Захаровна сосындай әлемет шешекелермен кіретан еді. Не десе сол күзгі айдың соңында мен туған күнім еді. Мен о заманда кішкенекей болсам да оның айтқан сөздері әлі де құлағыма шалынады. Баладың туған күнінде ең бастап оның анасын құтламаға керек. Не десе ол балаға ян берген. Өмірі бойы сосы екі қысқаяқлы өздерінің палисадниктерінде әлемет шешекейлерді өстіріп, аулаларында ясылшаларды өстіріп, оларды ноғай қысқаяқлыларында да өстірме үйреткендер. Ем Зинка абай болса өзінің ноғай балаларын, ноғай енлерін өстірген. Ем дүниядан тайғанда ноғай балалары оның ноғай мезарында көмгендер. Не десе орыс мезар бізім ауылда жоқ еді. Сосы күзгі шешекейлерді көргенде сосы екі әлемет хатын мен есіме түсті. Ем бөтен де есіме түсті. Тектіні өнілерді мен Әділхалық ауылына барып, онда тағы да бір әлемет қысқаяқлымын танысқанымды. Раиса Бойка Керейтова 5 ел артта өзінің ата-бабалары туған юртына қайтып, өзінің азбаранда әлемет тереклерден, емшешекелерден құрылған парк еккен. Ем сосы паркта, сосы үйді біз онымен көп хабарластық. Өзінің хабарында ол өзінің әйелі ақында, ата-анасы ақында, олардың икон сүйімі ем өзінің туған еріне, құлыққа, азбарына, ауласына икон сүйімді қайтып сіңдіргенлері ақында бізге хабарлады. Ем сол хабарласуды сөйлесізді қарама шақырамын. Бұл азбарға кіргенде жоқ. Оның кеңлігіне, ярасықлығына, тазалығына ем тереклердің, шешекейлердің көп ем түрлі болғанына сұқланасың. Бұл азбар Әділхалық ауылының яшаушысы Раиса Бойка Керейтовадың ата юрты. Раиса Казиевна өзі белгілі финансист. Көп еллар республикамыздың қазынашылар управлениесінде құлық еткен. 9 ел Түркияде, соң Москвада яшаған. 5 ел артта анасы Рабиат дүниядан тайғанда Рая туған юртына қайтты. Ұлы аталық қауғадың ветеранлары Қази ем Рабиат Керейтовлардың әйелдерінде 6 қыз туған. Саулай қызлары да жоғары білім алып, әйелдер түзіп, төгірікті ауылларында яшайдылар. Ата юртлары иесіз қалмасын деп Рая Москвадан туған еріне келіп, атасының өсетін яшауға ендірмей сүйді. Атамыз бізді балалықтан құлық сүйерлікті тербиялаған, бір-біріңізден бірде айырылмаңыз деп тұрған. Соның үшін мен де аптелерімді, сіңлімді, үйімді төгірікке ұямын, дейді Раиса Казиевна. Бүгінде ол ялғыз туыл, оға қонаққа аптесі Евгения келген. Абамыздан ақамызға сау бол деп айтпаға керек. Біз олар бізді міне ертекте тұрсақ біз кішкі сыпыралар еді. Енді сол сыпыраға утратаник ашып берді. Біреу жоқ болса папа Женя қайдады, Райхан қайдады, Шляхан қайдады деп отырмайтан еділер. И біз көтеремізде отырсақ енді сол сыпыраға ашып жемізді. И сол заманда біз
Papa bizden sonra айтаны да, кимге зат керек, школда кайтасыңыз не деп сүйтүп өскөнбүз. Татым болуп ишин. Өзү өзү дө айтып турат аны да. А менин семьям надый болгон. Ну мен семьям салай кабыга да өйткөмөн, жалгыз калган деп сон айтат аны да. Биз сон үчүн көп зат тыңдап турганбыз. Bizim akamızın avası da, akası da erte ölgünlür. Biz korku yok biz. Savlay havardı, papa adına aytkanını bilemiz. Mine mına karaldı, mına karaldı da atamın atasının atası birinci olup mına karaldıga deyip. Şabazağın deyip aul boğa yok endi. Alakay aul boğan. Olar mında Мине сөйлө кырдын басында фермалар ашадылар да, яслар сүйтүп олар керейтлер, наймандар мында атлар асырагандар. Мындан кырдын басынан суягарга дери мына жол бога жок. Мына федеральный трасса сөйлөгү. О заманда бога жок. Мындан сразу суга деп атлар түшүп тургандар. И айтат аны да үч куй бар эди деп. Кырдын басында бир куй Ondan çıkındı bir köy, bizim avlada bir köy. Bu azbardın özünün bek derek tarihi var. Oğırlı yurt dep buğa avdaslar bosına aytpaydılar. Köp zatlardı raya özünün kollarıman kurgan, ekken, yarasqılağan. Aptelli sınırlardın en ikon öktümü embaylığı ata yurtlarında әлі 17-ші ömürde Şabaz aulı tüzülgönlü 20 yıldan artta kazılgan burungu kuyu. Onun tübünde kereytlerden tamğası em kuyu kazılgan yıl taslardın üstünde soğulganlar dep atamız aytadanı deydi Raya. Yaşağan yerlerinde türlü yemislerdi ekpegedi, ataları kazı üretkün. Yıl sayın biz 6 kız kazgırlar alıp, atamız ben birge terekler ekpeye şıgatan edik, em er terektin öz atı bar edi dep eskeredler Rayaman Evgeniye. Ol 39-cı yılda армияга служить этпей кеткен ба. И вот ол даже мине өзүнүн жырларында да жазган азбарымдан узгарып кардашларым бардылар. Медине мен Кенжахан ул аптеси мен карындасы артымдан ылап калдылар деп жазган эди. А ондан соң кавга басылган. Ул армиядан кавгага түшкөн. И Kavgadan kaytkan zamanda mine mina uydu bir uydu yok. Esk aşılıp tıp yavılıp turatan ettiydi. Zıyık zıyık tıp at, ağat pankege men bir anam men keldim kavgadan sen kaydasın tıp bakraman dedi bir uydu yok dedi. Keşte gegen. Tangatkanlay zıyılıp konuslarım kediler dedi. Raya'dın atasının anası alemet adamlar olğanlar. Олардын сүйүмү, эмсол сүйүмдү сау яшау бою сакталганлар акында айрым китеп язба болуп. Экөөлөрү да ятлоолор жазганлар. Сол ятлоолорду кавга жылларын эске алып толгоганнар. Атасы казый согуста жолдоштору менен ирасган. Совет Союзунун батыры Мурат Карданов менен юук дос болгон. Коңсуларын үйүндө ийип, кавга жылларын эслерине алганнар. Но ол мына отырса жолдошлары нелер көппек жыйылатан эдина коңсулар афкай деп мерди бар эди эркектер кысый олар жыйылып отурсалар папа не самада болот та ярларын ярлайтан эди мине биз сиятворение деп айтабыз о ярлайтан эди аны нау кавгадан келгенде экинчи күн эртекте турганда жазган кечте келген И аңлаган семьясында бирөөдө га жок деп аңлаган. И кеше ушем шашагарып чыккан мына стихотворение сөгүн жазган. Первый день после окончания войны. Катты кавга кутулган ата юртум боз калган. Тең кардашлар тыңлаңыз, көңүлүмдөгүн айтайым, толтуруп куюп стаканга сиз менен бирге тартайым. Менин жерим кайгылы болгон затты айтайым. Столда тұрсын стаканым, ерлап болсам тартайым. Басымдағы қайғыды қайда алып таслайым. Сіз тыңлағыңыз отырып, мен ерімді баслайым. Қатты қауға құтылды, үйге қайтып мен келдім.
Basamaktan men kirdim, kara kaygı men kördim. Üyge kirgen zamanda köngülüm yaman buzuldu. Mendey bolup bireu de dayan almas özü de. Anam, keldim kavgadan, aldıma sen şıkpadım. Anam, kavga kutulgan, sen bir şeyde aytpadım. Anam, anam, kaydasın, erijip kayda, Mametjan. Bu kündü men mutpaspan, ses bermedi bir isan. Dört müyüstü aylanıp, oltırdım men sulayıp, katı kavga kutulgan, ata yurtum bos kalgan. Askerge men ketkemen, 40-cı yıldın sonunda, 40-cı yıldın. Azbarımdan ozgarıp, kardeşlerim barganlar. Kenjahanman Medine zımdan karap kalganlar. Köp kaygı bar basında, kimge barıp aytayım, kavgadan kelgen künümdü kaytıp endi mutayım. Köp kaygırıp oylanıp, ауспага едим акылдан, көңгүлүм яман бузулуп даяна алмайман басымдан. Өлгөн болсам разы эдим бу күндү көрмөй көзлөрүм. Үй ичинде айландым, сес бермейди айелим. Югардагы Алладан сурамага коркаман. Низат үчүн энди мен бу дүйнөдө калгаман. Көз жашларым шыгырып, кара егит ылайым, тентирекшип оралып, жалгыз үйдө жатайым. Кеше яткан заманда түсүме ана менеди. Онун айткан сөзлөрү кулагыма келеди. Өз түсүмдөн сескенип, кеше турдум мен каткып. Түсүмдө анам сураган: "Не кеш келдиң кавгадан? Азбарды сен сакларсың, үч жигитти яшарсың. Эки ару кардашлар кара жерде жатырлар." Bizim teleradiokampaniyanın arşivinde Rabiat Kereytova'nın korsatuu saklanğan. Sonun üzügün sizge tağı da bir kere korsatkımız keledi. Polmitel geldi awızğa. Rabiat seni nege sovetke şakıradı dep. Hayır mı dep süytin. Jıylğanlar anda depti külödü. Son bardım barsam mendey kızlar jıylğanlar meni komsomolğa alıp boladılar. Komsomolğa qaytıp alıyaqtı. O men 16 yaşında men. Bir yaşımda östürttü, men kamsamol aldılar. Sonman so kamsamol bolbaşı kulluk ettim, kötürüsümden de yürüdüm. Atım da aytıldı, Zvinan içinde de yürüdüm. Sol uakıtlarda Kiyif'te ben bitettip, ne havarlar çıktı, kavga başlandı dep. Kiyif'te ben bitettikken de sağ kralga yayıldı. Germaniye faşistler kardeşlerden ayırdı. Ta ana tuğanlar baslarını temin saldılar. Akop kazbağı var, yaksız dep katı haber aldılar. İkonlardan haber geldi, keşe türüp ketpege. Tanman tığının arasında koban sudan ötpege. Koban suyu katıydı, alıp kaçtı arbada. Bizim kavun kızların kurmuğunu kalmadı. Arba tolu sudan kıyımlarımızı alğamız. Kunun gözü tuvar tuğmaz duru şağırda bolğamız. Kovan boyda akkayağa atımızdı yazgamız. Kirka kazgır kolga alıp roşşada köp kazgamız. Akıp kazıp arıp tonup keşte aylanıp kaytkamız. Kara yerge ölüm tüsüp at sarayda yatkamız. Yüzden artkan orıs kart seyir sınıp karadı. Neganında gelgesi dep kürmölüp tili soradı. Roşa boyu kırlarında akop kazı uyurgumuz. Ölün tösüp kon şarıkka ayaklarga kıygemiz. Künnün ayaz günlerinde kon şarıklar katadı. Toktamay kılık etiniz dep Simayil bizge aytadı. Yusuf şarık pişedi, İstanbul kan tigedi. Ölün tösüp kıyınız dep şapu bizge veredi. Buranbay ötbük saladı, Yusuf kesip beredi. Silay sorpa işiniz dep İstanbul kan geledi. Minan ulları ışıldı. Olar mine любой yerde otursak atau от спасибо атау научил нас работать дидлер. Олар вот черкешлерimizin балакайларымыз. Ногайшы сөйлеп билмейт анлар орус не эмес олар абаза балакайыбыз бар. Көтөрүстө айтады. Ой спасибо атау что научил нас работать дидлер. Язда келип кой багып жетпей кирип болса Папа звонит эти, идет телефон бареды. Бір адемде, бір балада, даже біз балаларымыз, едіп айтпайтан еділер. Мұны сөйлігідер оларды спаминат еді. Атау, атау сказал, атау айтқан барма керек деп, енді сөйтіп, вот даже не только бізді папа деп дұрыс етіп өстірген. Енлерінде, вот енді сон үшін болар, бір күн даже мұны сөйлігідер балалар. Он бала, он екі бала сөйтіп тұратан еділер. Бір қайта да бездім деп айтпадылар. Мені сөйлемен ойланамын да.
Uğadır baladı bu. Yazda mı yemde jıladan edilir kütüresi de? A kısta, şa kısta bizde de kalidor var edi. Sonda var da bizde bankpin ne sol kabuğa yok. Pomidor ne. Bizde nadi şapşaklar var edi. Aşırı. Sonu dep baltaman çıkıp dep buzup içinde bir şapşakta kapısta kızıl. Şeletti kuşnada tıratan edi. Buzlaydılar. Bire onda alma. Son şapşak buzup alıp sonu kartuşkama pısırıp sonu şişecek tane. Ama bir kup tuzlaydan edi. Sonu kişkili yürüngü biz suyun su kutuzatlar dedi. An son banki salıp basladılar pomidordan edi. Ata kalın şapşaklar mı tıratan edilir değil mi? Pomidor, yasıl pomidor. Kızıl pomidor. Kayar ойдыдан сарымсак не салып кеш. Ну, может быть, без солнышын билесиң, биздин поколение здоровый болуп өскөн. Не десең, таза затларда жейбиз, мына колбаса, не жеге жокпуз биз никогда. Не мына ат соя таныдан соңда жеребен өтүнө соя таныдан. Тай соя таныдан. И этин деп нэдин үйдүн төгөрөгүндө деп агаш не бар да сонага деп элебелеп марлы менен иши салып марлдан еще шыбын нетет деп простынлар менен урайтан эт бир деп. Сону биз сууга түшпө баратсак алабыз да кесиште казан асак болсо ва науда жок нау бир кайта да бизди нетке жок укрикате бизде буга жок түзүлүк нет ондой зат буга жок көтөрө. Бирде деп нет сатане да, конечно, без этого не бывает. Сатане да ещё бршини так этсе сатане да. Особенно мына икон аптемизге там бир ши айтсак, нетсек айттырмай тане. Аша кишкеле үйрөткөн эди, нау икон, нау кишки. Мына биз сөйлөгөндөрү икон аптемиз зат нетер деп бек нетип турабыз. Ол почёт аша иконумуз почётта. Мына бир жакта жыйылсак нетсек те икон адем кайда бармай эле кайрдан этпей керек. Ну, инсук здесь бизде. Аши здесь нас бек көп зат. Сонда мен деп ойладым да, ого, он дизат мен эт алактымын, но деп тереклер папасы сүйүт анын бизге терек отуртпа. Биз мен бирге нелер казгырлар алыңыз, сөйлө тереклер отуртпакбыз деп чыгаратан. Шишикилер, еще бизде кан шишикилер аттан эле мама заманда. Кызларым сөйлө терек отуртпа барак биз деп сүйүт анын. Кыста суук заманда узумунда газны жок этти. Жуумду неде ана пеш пен жылытып сууну кайтып суу дейди жылытып. Сөйлөй аңлайбыз. Суу заманда биз уну аңлага жокпуз аши. 4 саат бертекте туруп. Ну биз үчүн эткен. Ул жалгыз өзүн басса керек эми ага бир. Сүйтүп таң эди. Өзү айелден артык бир шиде жок дейт аны эди. Вот көп кыйланган ул аптесинин карындасын тапкандан соң все равно олар аптеси ачлык заман болгон все равно о заманда ул байга барган неге ураанге ана эки жашында балатты алып сонда турган и все равно ул уже анда кенеде ул ана карындасына үй салды дие мында үй салды ул мында ана аптем менин касында тургум келет дегенде сону бузуп акетип ураанге салды. Нет, это не да. За ТЦД у меня клер баска бреумный йог курсол, а вот брата не да. Ну, без не сюда люди дыр без татом бекешь. Мама без даже папа дан сон он тоже его вешать. Я кет киши де без гайд в труду мне икона птесин папа дан без сулуман бразвали. Эльмира, сиз алтау тусуңуз Эльмира, сиздин жетинчиңиз, мутпаңыз, мутаңыз, нөсүйөт, мутпаңыз деп кетти. Мине сөйлөдү биз Эльмирады бек сүйөбүз. Өзүңүздүн жарыңыз. Ана ким карындасынын бир кызы Света, аны да бек сүйөбүз. Бизде мине папабыттен со бир немиз бар, Света менен Эльмира. Кардашлары да бар, улар да языклар бир кардаш калды дия, эки кардаш вообще. Заман ошо. Улар икон эдилер, көп икон биздин. Сон үчүн кардашты да билиңиз дегендей нетти. Мине папанын он роднойлору болгон жок да, кардашлар мына Карасовлорду, ансоң Алакабында папанын акасынын сестрасы байга барган Карасовлорго соордун нелерин бекнетет аны биздин мына каралдыдын насиптүү каралды дегенибиз
Мына каралдыга 32 кыз түскөн. 32 ай бир ай той оюн болот аны эди. Ашыалын жыйылып нетип, кыз жок заманда бир ай кетпей, бир кызда кетпей, бир кызда келет аны эдилер. Эне сондой нэдилер, терпеливый адамдар. Вот олар оларга бир нишан болгон, сосу үйгө кыз түссө Ayrı nasip bu olaylık sütüp oylağın bu olaylık. Yaslar, kızlar jıyılıp, toy, bir gayta toy olaylık. Men bir bek kıyınlık zamanı körgen men mamadın. Tükönge varganım men mamamın. Şu yerde bir kıskay aklıga rastık. Su kıskay aklı prema mamanın alında yığılıp, kaytıp yıladı. Men işi yasa demem o zaman da. Ведь это было лет 40 назад, наверное. Сон ул Афганистанда өлгөн экен. Сен узгарма, сен таппадыктар аят, сен узгара алмадыкта. Ах, сен узгара болган болсаң, кайча кетти пилат сопши. Сонага мен кайтып үйдөлөт сеттим. Рая Керейтова өзүнүң үйүндө бар затларды да өз коллары менен эткен. Бул адам ярасыктын түбү тамырына эткен. Не десе ага өз тамырлары күч бергендер. Ондай адамның қолы еңіл деп айтадылар. Бал қараушылар, сонымен бізім ертеңгі эфиріміз соңына келді. Мен де сізімен амандасамын. Яқшылықпен қалыңыз. Сосы күзгі ай сізге тек қуанышлы хабарлар, қуанышлы күндер әкелсін.